Utugi bwa Mwathani butithiraga na kiao kiawe gitithiraga. O rukiri, o rukiri, kiao giaku kithagirwa kiri gikieru. Gwitikua naku kwithagirwa kuri gukunene. Njira imbega ya kwambiria o ntuku ni gukiria kiugo kia Murungu na nkinyagia kumucokeria nkatho inyingi. Riu nio ariire Simoni Petero bari, "Ujuzi bwaku buting'ani, no mwanka uthikire ruteto ruru, umwire atiri, Jesu, kethira iugwe wauga, nkathithia." Asubuhi yake ikafika, akarudiwa na mawazo, akajiuliza yeye mwenyewe, "Ni wafanyikazi wangapi ambao wako kwa baba yangu wanakula, wanavaa vizuri, wanalala vizuri, na mimi ninasumbuka hapa?" Asubuhi yake ilipofika, akasema, "Nitarudi baba." Na nikio ugatigeria mubango jwa ruteto rwa rukiri ndeni ya Meru TV, kuuma thaa 12 mwanka thaa 1 cia rukiri, ukethirwa ukiewa kiugo kia mwoyo kiria gigakutharima nkuruki. Hey, we maker, miracle worker, promise.